natin. Nescafe. Huli Nescafe. kita kay Ate Regine. Nescafe. Ang gusto tumakbo yan. Nescafe. Maghahabulan ka ni Ate Regine mo. Nescafe queen. Mamaya na, kakain ka pa ng french fries si ate bumili. Nescafe queen. Nescafe wait pa. Nescafe wait. Yung Nescafe. Gusto niyo Nescafe mo? Creamy latte. Spell mo yan. Binigay mo yung tsokolate kay ano? Nescafe. Binigay mo yung tsokolate. Iniwan mo naman yung sulat. Yung draw mo na heart. Nescafe Yung creamy. binigay. Yung draw na mo na heart. Nescafe creamy latte. Nescafe. Yung binigay kay teacher. Binigay mo ba kay Nescafe teacher? creamy latte. Yung Nescafe queen. Ayos ng upo. Coco. Ako na nga kukuha si mama. Nescafe Si mama na creamy kukuha. white. Coco Martin. Coco Martin. Sige na ito naman eh. Kukuha may french fries pa nga eh. Coco Martin. Ew, lamig. Coco Si Martin. mama na. Coco Martin. Meron dyan, huwag yung malamig. Si mama na malamig Coco kasi Martin. yan. Coco Martin. Mama na. Coco Martin. Oo, hindi yan. Coco Martin. Ito na lang. Yes. Coco. Coco Martin. Wait lang. Sit down. Sit down, open natin.